Sí, esaki ta un momento hopi tristo, esaki ta un momento ku ta trese hopi emoshon serka nos komunidat, pero tambe e komunidat internashonal. Nos tur a wòrdu sakudí ku e notisia di e suseso na Venezuela. Venezuela ta den proksimidat, den serkania di Aruba, pero nos lasonan ta hopi profundo. Nos tin hopi venezolano akinan, nos tin hopi famianan ku ta famianan arubiano, venezolano. Nos hopi ta e lasonan di amistat, kultura, sosial, familiar, komershal ku ta uni nos. I sigur ora ku nos risibí un notisia asina aki, e ta yega hopi serka di nos kurason. Nos orashonnan ta ku Venezuela, mesun kos ku e orashonnan di e komunidat internashonal ta ku Venezuela na e momentunan aki. Ta hopi di familiaresnan ku a afektá pa esaki, hopi ta e kasonan di nos por a mira den notisia, ta kasonan fatal ku hopi personanan a pèrdè nan bida i esaki sigur ta pone nos kòrda ariba un suseso ku tabata tin na Haiti, den nos serkania. Esakinan ta krisisnan di magnitutnan ku ta move un komunidat, ku ta move mundu. Nos Prome Minister a koordiná un esfuerso pa garantisá ku di nos banda tambe nos por suministrá ayudo. Nos tabata den e proseso pa habri frontera un di ougùstùs. Nos a inisiá prosesonan kaba pa establesé kontakto ku INAC pa kuminsá e proseso di negoshá un MOU nobo pa nos a reanudá e buelonan komershal entre ámbos isla. Nos ta deseá di kontinuá ku esakinan, pero awor ke ta kambia nos enfoke, nos palabranan di solidaridat, nos palabranan di forsa na tur e familiarnan afektá i sigur ku Dios su man por ta ariba Venezuela na e momentonan aki. Nos orashonnan ta ku Venezuela na e momentonan aki. Hopi forsa na e komunidat venezolano kinan na Aruba. Hopi forsa na e venezolanonan na Venezuela, nos ta pará huntu ku nan, nan ta nos rumannan, i un mensahe di empatia, di solidaridat i sigur nos orashonnan ku Dios su man keda permanesé riba Venezuela.